Hai guys, welcome back to my YouTube channel. Di kesempatan kali ini saya mau merebus obat batuk tradisional Cina untuk saya dan nenek. Karena kami lagi musimnya di sini, banyak orang di Singapura, banyak orang batuk, banyak orang sakit demam gitu-gitu ya guys. Jadi saya dibelikan ramuan kayak ramuan Cina gitu. Jadi saya sama bos dibelikan itu dan tinggal rebus saja. Dan ini saya mau rebus sekalian nanti mau masak untuk makan siang. Mau tahu keseruan saya? Yuk ikutin, jangan di skip sampai akhir ya. Ini saya mau rebus obat batuk herbal Cina ya guys. Bahan-bahannya itu kan ada satu paket kayak gini, tapi ini untuk Ciketang itu untuk obat batuk ya guys, tapi ini herbal Cina. Dan ini ada jeruk nggak tahu jeruk apa, udah kering, kayak ada gula-gulanya gitu, sama itu nggak tahu kayak tatal gitu ya guys. Saya nggak tahu. Dan ini ada apa, saya juga nggak tahu namanya, yang penting masuk aja. Itu sudah di satu set gitu ya, sudah tapi kalau ini mungkin kayak almond ya, almond Cina atau apa nggak tahu juga, pokoknya inilah semua ini baru saya tahu. Yang ini saya tahu ini apa namanya, buah fig itu buah apa ya, buah fig itu apa sih, tapi ini yang kering. Jadi ini semua direbus ini rebusnya pakai api besar dulu. Nanti kalau udah sudah mendidih baru dikecilkan api dan direbus selama 1-2 jam dengan api kecil gitu deh. Dan ini bahan-bahannya tangerine, fig, piling, almond, udah tahu ini apa, licorice root, relief cough and strengthen function of the respiratory system. Ini cara masaknya. Sebenarnya masaknya cuma 0,6 liter, mungkin berapa ml itu nggak tahu. Tapi saya karena takut itu, jadi saya kasih banyak lagi airnya, soalnya rebusnya lama. Terus masukkan semuanya dan masak sampai 1-2 jam under the low heat and serve. Itu maksudnya masak sampai 1-2 jam di api kecil, lalu baru bisa diminum. Udah mau mendidih guys, ini masih api besar. Saya tunggu mendidih, benar-benar mendidih dulu, baru saya kecilkan api. Penampakannya seperti ini baru mendidih sedikit ya, belum mendidih banget. Nanti kalau udah mendidih banget baru saya kecilkan api. Ini sudah mendidih, jadi saya kecilkan api begini aja kira-kira, terus ditutup, diam, ditunggu masak sampai 1 atau 2 jam.
Dan ini setelah direbus hampir 2 jam, warnanya berubah ya guys, warnanya berubah. Tapi ini karena saya sudah mau masak untuk makan siang, jadi saya tutup. Kan yang penting sudah 1 jam lebih ya guys, nggak perlu 2 jam juga nggak apa-apa. Kan tadi instructionnya 1-2 jam, jadi 1 jam aja juga nggak apa-apa. Tapi ini sudah kurang lebih 1,5 jam lebih, hampir 2 jam tapi belum sampai 2 jam. Oke, dan ini lanjut saya masak untuk makan siang. Dan makan siang hari ini saya cuma masak nasi goreng sama sup. Ini supnya sudah saya rebus, sup sayur aja ya guys, kan nasi goreng nggak ada sayurnya, jadi saya rebus sup sayur, wortel sama labu air, dan nanti dikasih tanghun sedikit. Udah gitu aja, tinggal masak nasi goreng. Ini tunggu matang dulu, nanti bikin nasi goreng. Ini saya tutup, sudah jadi. Dan ini sayurnya sudah matang, jadi saya sekarang mau tambahin tanghun. Wow. Saya tambahin tanghun agak banyak saya karena saya suka. Iya. Supnya sudah matang, tutup api. Dan sekarang biar makin mantul, saya tambah sedikit bawang goreng. Bawang goreng bikin sendiri lebih mantul. Oke, dan tinggal masak nasi goreng. Nah guys, ini sebelum goreng nasi, saya menggoreng telur mata monyet dulu. Telur mata monyet. Sekarang saatnya goreng nasi. Ini saya bikin nasi goreng untuk nenek saja ya guys, saya nggak makan karena ini pakai non halal, jadi saya masaknya untuk nenek saja, sedikit aja. Saatnya dibumbuin pakai merica bubuk.
tiram. Udah. Karena ini non halal, jadi saya nggak ngicipin ya guys. Ini saya pakai perasaan aja. Kasih bumbunya pakai perasaan, mudah-mudahan nggak asin karena saya nggak bisa ngicipin. Ini dia nasi goreng non halal untuk nenek sudah jadi. Tinggal hidangkan dan kasih sup nanti ke nenek. Ini menu saya guys, nasi putih sama sayur bening sama sambal, karena orang Indonesia yang penting ada sambal ya guys, sama kerupuk udang. Udah deh, selamat makan, mari makan.